Quelle ambiance et quelle émotion. Elles vont être félicitées dans un premier temps. En tout cas, Maëva Plagnol, médaillée de bronze, va recevoir sa médaille des mains donc de Michel Petra, conseiller délégué au sport de haut niveau à Saint-Brieuc-Armor Agglomération, qui va donc ici aller féliciter Maëva Plagnol, celle qui avait terminé deuxième du classement général de la Coupe de France de cyclocross, qui brille dans les sous-bois sur route. Également, bien évidemment, à ses côtés, Jean-Marc Labbé va pouvoir aller féliciter et remettre la médaille d'argent donc à Lise Révol, donc représentante du comité de Région Sud, Jean-Marc Labbé, vice-président donc à l'énergie et à l'environnement à Saint-Brieuc-Armor Agglomération, voilà, qui va donc remettre la médaille d'argent donc à Lise Révol, vice-championne de France. Et on voit beaucoup d'émotion du côté du clan breton. Cela ne va faire que s'amplifier dans les secondes à venir, puisque Cathy Montassin va aller remettre le maillot bleu-blanc rouge de championne de France à Lena Le Guillou, la représentante du comité de Bretagne, donc félicité par Cathy Montassin, vice-présidente de la Fédération Française de Cyclisme en charge de la jeunesse. Et quelle jeunesse de talent, avec une concurrente qui a fêté ses 13 ans, on le rappelle, seulement en mars dernier, le gabarit, un petit gabarit de Lena Le Guillou, donc nouvelle championne de France dans la catégorie U15-U17, première année, c'est peut-être quelque chose d'historique, on vérifiera bien dans les statistiques. Félicité donc par Cathy Mocassin, et c'est Marc Tilly, vice-président de la Fédération Française de Cyclisme en charge de la route, qui va aller remettre et bien la médaille d'or au cou de Lena Le Guillou du comité de Bretagne. Et mesdames et messieurs, tout le monde applaudissement pour Lena Le Guillou, la nouvelle championne de France. Marc Tilly, et bien qui félicite bien évidemment Lise Révol et Maëva Plagnol également sur le podium. Et mesdames et messieurs, en l'honneur de la nouvelle championne de France, Lena Le Guillou, elle place désormais à l'hymne national. Cette championne de France, toute jeune championne de France, félicitée.